Gopascha Krishnam Upalabha Chiradabhishtam Yat Prekshane Dishishu Pakshakritam Sapanti Drigvirdikrito Malam Parirabhasarva Stadbhava Mahapurapi Nitto Yujam Durapam Gopascha Krishnam Upalabha Chiradabhishtam Yat prekshane dishishu pakshakritam sapanti Digvir hridikritam alam parirabha sarvaha Stadbhava purapi nitto jujam durapam. Gauriya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Jagadguru told to serve Mathur Viraha Brajavasi. Gaudiya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada sagt, dass der Dienst zu den Brajavasis, der was Trennung fühlen vom Krishna, der was in Mathura ist, das ist unsere Hauptaufgabe. It is our only duty. Through which we can get entry into Raganuga Bhajan. There is no other way open before us. That's why Prabhupada told that the sloka by Srila Madhavendra Puripad So, Srila Prabhupada hat oftmals den Vers von Madhavendra Puripad erwähnt. is the only support. Das Aidina Dayartanata He Maturanata Kadavalokyashe. So, das ist der Meilenstein für Raganuga Devotees. Madhavendra Puripad, das ist der Hauptsäule von Raganuga Bhajan. Though Srimad Mahaprabhu is the original reason for still, we find Srila Madhavendra Puripad is the big pillar of our Gaudiya Bhajan. And the word spoken by him, I mean the sloka spoken by him in the last moment before leaving body. So bevor er den Körper verlassen hat, hat er den Vers gesprochen. Das sind die direkten Gefühle von Radharani. In Chaitanya Charitamrita ist es geschrieben, dass das eben ein tieferes Gefühl, ganz intimes Gefühl ist von Radharani. Und das Gefühl hat das Herz von Madhavendra Puripad berührt und in ihm Ausdruck genommen. Aidina Dayardanata He Maturanata Kadavalokyashe Hridyam Taitarim Brahmayati Kim Karomyam. This feeling is direct feeling of Srimati Radharani. By the mercy of Radharani, it is going to touch the heart of Srila Madhavendra Puripad. And Gopal speaking, we Gauriya, we have strong faith. Prabhupada sagt, dass die Gaudiya Devotees, die haben ganz starkes Vertrauen in den Vers. Die Stimmung von Vipralamba, von Trennung, das ist das Hauptgefühl von Gaudiya Vaishnavas, wenn du wirklich einen Zutritt kriegen willst zu Raganuga Bhajan. Already started expressing this kind of thing. Wo Mahaprabhu zurückgekommen ist vom Gaya Dham, dann hat er schon die Gefühle aufgezeigt. Im ersten Stadium und später dann in Puri. Mahaprabhu started expressing after coming back from Gaya Dham. After that, continuously dancing inside Rasa dance, inside Shiva Sangam. Und da war er eben komplett absorbiert in Shiva Sangam. Die ganzen Devotees, Shivastako, Mukunda, Govinda. Und dort haben sie den Rasa Lila kostet. Das Rasa Lila kostet. Das Rasa Lila ist nicht verschieden von dem Rasa Lila. Ist dasselbe Rasa. Das der einzigste Unterschied ist, Chaitanya Mahaprabhu wollte ihm aufzeigen,
dass durch den Sankirtan Rasa du einen Eintritt kriegen kannst in den Braja Rasa. Ohne damit du Zuflucht suchst in dem Nitya Rasa Stali von Shiva Sangan, dann Rasa Lila, du hast keinen Zutritt. Sogar Mahadev ist nicht erlaubt, in das Rasa Lila einzutreten. Not a matter of joke. This Sankirtan Rasa in Shiva Sangam and that Rasa, no difference. Same. But the only difference is that through this Rasa, Sankirtan Rasa, you can get into that Rasa. All Gauranga Mahaprabhu Parsad Lila, in Gaur Lila, you can find in different form, Sakhi Manjari is there. There is a difference. And this rasa is also rare for common people. That's why common people were not allowed to get entry into this kind of rasa, Sankirtan rasa. So normal, nicht jeder hat einen Zutritt zu dem Rasa Lila. Srila Vishwanath Thakur erklärt das alles im Detail. Wie wir uns parallel eben an das Gaura Lila erinnern sollen und dann das Radha und Krishna Lila. Astakali Lila auf Mahaprabhu. So wenn wir die Reife erreichen, nachher können wir zur richtigen Zeit die Stimmungen von Mahaprabhu realisieren. Wenn Mahaprabhu im Garten sich ausrastet, so was überall seine Stimmung ist, am Morgen, am Nachmittag. So wenn du dem Gaura Lila folgst, unter der Führung von unserem Guru Varga, dann kannst du leicht verstehen, dass das Lila eine direkte Verbindung hat mit dem Braja Lila. Das ist, warum Srila Bhaktivinoda Thakur das Bhajan Rahasya verfasst hat. So Bhaktivinoda Thakur wollte all das eben aufzeigen, was für Gefühle wir wann und wie praktizieren sollen. So Bhaktivinoda Thakur sagt uns das, den Weg. So die Hauptsache ist immer noch dabei, der Seva zum Gurudev. Ansonsten du kannst nicht einfach Bücher aufschlagen und dann einen Zutritt kriegen, sondern du musst zuerst Gurudev für lange Zeit Dienst leisten und dann bei seiner Barmherzigkeit kriegst du dann Eintritt in das Astakali Lila, was Srila Bhaktivinoda Thakur beschreibt im Bhajan Rahasya. E Lila Chinta Kora Sankirtan. This Lila you will have to take under the guidance of pure. So die Lilas, das sind immer, man erinnert sich der immer in Verbindung mit Guru und Vaishnava und Sankirtan. So Srila Bhaktivinoda Thakur sagt, das ist alles parallel mit Kirtan zu erfahren. Dann kommt eine gewisse Bhava, Gefühlsstimmung zu uns. Aber muss es immer Sankirtan. Nur wenn du dir jetzt das, an die Lilas erinnerst, ohne Sankirtan, das ist nicht der Weg. Was Srila Bhaktivinoda Thakur, Srila Prabhupada uns aufzeigen.
give you instruction, you can do this way. Elila Chedwar Koro Sankirtan. We are to do Sankirtan. Sankirtan means Bahuvir Militva Jo Kirtan, is Sankirtan. Ahur Militva Sankirtanam. Like-minded So, wenn sich die Devotis zusammentun mit demselben Ziel, Krishna zu folgen, das nennt sich Sankirtanam. like-minded devotees, rasa, they have also having this kind of feeling also. When they are doing Sankirtan at a time, together, it's called Sankirtan, which can give total satisfaction to Supreme Lord. No other way. That's why Mahaprabhu continuously doing Sankirtan. Sometimes Tattva Vigyan Harikatha, sometime, but always maximum of Sankirtan. You can find the Leela, Gauranga, all are doing Sankirtan. Because through Sankirtan they are going to watch all Krishna Leela. What is So that? durch Sankirtan hat man eben den Zugang zum Krishna Lila, einen direkten They Zugang. say, Elila Chinto Elila Chinta Korya Sankirtan. Actually, Bhagavad Bhava Uddipan. Uddipan means Ache Bhaivya Adi Udipa. Uddipan. And you can get excellent. Udipana ist eine Stimulation, Inspiration. Watching rich, you are getting inspiration. It's called Uddipan. Follow what I say. Whenever those gopikas going to watch something which is related to Krishna, they immediately they get inspiration. Footprint of Krishna, these, that, so many Namagram, so many So, ganz egal, die Braja-Basis, wenn die nur die Fußabdrücke von Krishna sehen, oder Pfauenfeder, oder Flöte, nachher sofort haben sie Freude. Und das ist auch Udipana, was ihnen sofort die Möglichkeit gibt, sich wieder an Krishna zu erinnern. Man, Braja-Basis, die denken immer an Krishna, aber das ist auch Udipana. Bhaktivinoda Thakur wanted to categorize and wanted to give a link, sutra, through which we can discover past Chaitanya Pranamarjana, which Leela, which time, how we can grow our feeling. Second Leela, Pratham Jam, Ditya Jam, third Jam, fourth Jam, this way, all the time different kind of feeling. Going to link with Sikastra and So Bhaktivinoda Thakur, der zeigt das alles auf im Bhajan Rasa, wie die ganzen Gefühle von den verschiedenen Yamas, die Tageszeiten verbunden sein mit dem Shikshastakam. First Jam, second Jam, this Das erste Yam, das zweite Yam, das dritte Yam. Die jeweilige Stimmung mit dem Vers vom Shikshastakam. Das hat Srila Bhaktivinoda Thakur alles ganz feinfühlig this way. aufgezeigt. Srila Vishwanath Chakravarti gibt dann noch Details auch zum Gaura Lila. We can have easy access. Durch das Gaura Lila Kripa, full Kripa. Easy access into Krishna Lila. Durch das Gaura Lila kriegst du dann wirklich den Eintritt zum Krishna Lila. Inside Shiva Sangha night time is also very important. Very important to think. Not that directly we can go and see Krishna dancing with some ladies. Für das Sankirtan Lila von Chaitanya Mahaprabhu ist sehr gut, so wichtig. Wir brauchen nicht denken, dass gleich Krishna mit den Gopis tanzt, sondern wir sollen uns an die Devotis erinnern, im Srivasanga, in Srivas Haus. The mother-in-law of Shiva's Pandit was Also die Mutter vom Srivas Pandit, out of the area die ist auch rausgeworfen worden aus dem by Shiva's Pandit. Haus. Because she has no Sie right. hat nämlich kein Recht, kein Adhikar gehabt, um das Lila zu sehen. But here no ladies, no Matajis, they are dancing. Still, try to understand.
Es seien She was keine taken out. Frauen oder Matajis da gewesen, aber doch, sie ist rausgeworfen She worden. was going to throw her outside. She was busy to watch the Rasa Leela forcefully, very secretly. Sie wollte ihm im Geheimen aus. Sie wollte selber eben sich verstecken und das Lila sehen, aber sie hat kein Recht dazu gehabt. Mahaprabhu saying, I'm not today getting enjoyment, what happens? Mahaprabhu sagt dann auch, dass er eben heute irgendwie nicht sich so fühlt, als wie sonst immer. Irgendwas ist anders. This way, it was discovered. Nachher haben sie eben herausgefunden, dass sich die Mutter vom Srivas Pandit versteckt hat. Secretly waiting to watch the Leela. Oder sie wollte After that, she was das Lila sehen. Aber nachher haben sie rausgeworfen. Also, you can remember Suklambar Pandit. Suklambar Pandit wanted to watch this Leela, but Mahaprabhu Suklamba Pandit genauso, der wollte auch das Lila sehen. Aber Mahaprabhu hat ihm auch keinen Eintritt gegeben. not at all. When he wanted to get entry, Mahaprabhu was just speaking loudly. What do you think? You are doing STT and finances, so you can get entry. Der hat sich nämlich gedacht, dass er nur, wenn er jetzt Milch trinkt und so, auf der Entsagung so entsagt dem ganzen Weltlichen, hat er jetzt ganz einfach die Erlaubnis, das Rasalila zu schauen. Aber Mahaprabhu hat gesagt, nein, das hat nichts, das ist nicht der Grund, warum man das Rasalila schauen kann, wenn man jetzt lecker Milch trinkt oder die was große Entsagung auf sich nehmen. Sogar Devatas und sogar Dämonen, die machen viel, viel größere Entsagungen oder nehmen größere Entsagungen auf sich als wir. Als wie du, so was, das gibt ja jetzt überhaupt keine Garantie. The case of Rigurishi was totally different. Because in Kamavan, Der Fall vom Rigorishi ist verschieden. Es ist in Kamyavan, Rigorishi hat dort was full of bhakti. Bhajan gemacht und sein Herz war voll mit Bhakti. Dry STT finances to achieve something. To satisfy. Es war keine trockene Entsagung, was er gemacht hat. That's why Radharani, Und das ist auch warum Radharani, she was bound to request Krishna. Krishna, you must do some kripa to this Rishi. sie hat ihm dann zu Krishna gesagt, dass Radharani speaking to Krishna. Radharani spricht zu Krishna, gib ihm doch Barmherzigkeit, gib ihm Kripa. Ravan, Kumbhakarna, they are doing Assyrian finances. But that Assyrian Aber Ravan, Kumbhakarna und because they are doing Kamsa und so weiter, die machen vielleicht Entsagung, nehmen Entsagung auf sich, aber das ist, Sankirtan. Try to understand. das bringt ihnen nichts. So im And all of Suklam Babamacharya genauso, they der could not also get entry. They wanted to get entry into Rasa. hat Mahaprabhu gesagt, dass Then they curse, das ist nicht Mahaprabhu and der Grund, warum man zum Rasalila kämpft. this way we find if this Sankirtan Jali, Sankirtan, Rasa Sankirtan, because Siva Sangam is a eternally present place So Srivas Anga existiert where ewig. the Rasa, Es ist der ewige Nitya-Rasa. we cannot see, we are Heute genauso, nur haben wir nicht die Augen dazu. Kon Kon Bhagavan Deke Paribai. lucky man who is enjoying full So vom Glück bestimmte Menschen, die kennen dem Lila, die können das Lila heute sehen, in dem Augenblick. If this kind of ras where no Mataji is there, So, wenn die Frage ist jetzt, wenn der in dem Rasa-Lila, wo Krishna, Chaitanya Mahaprabhu nur tanzt mit seinen Freunden, keine Mataji sind, aber doch Mahaprabhu erlaubt nicht jeden das Lila zu sehen. So, dann, was ist dann mit dem Rasa-Lila in Vrindavan, wo Krishna mit allen Gopikas tanzt?
So wie viel strenger ist dann da der Einlass, dass man da Zutritt hat zu dem Lila? They can misunderstand. No. So if this Rasa Leela, Mahaprabhu not going to allow, what about that Rasa Leela where Sriman Mahaprabhu in the form of Krishna going to play with them? Because every possibility that people can misunderstand. Every possibility people can misunderstand 100%. Because they are going to depend upon their experience. Material people, they are going to search their experience to support anything but what new they are going to see. They are always going to support, get some support of their experience. So they cannot understand. Also Bhagavan speaking in Gita, Daivi Jesa Gunamami Maya Maya Bhagavan saka in der Bhagavad Gita, Daiveshu Gunamaya Mamamayam Turate, Vidya, Avidya, two type of things are there in Upanishad. Vidya, zwei Arten Vidya and Avidya, sind da eben in der Upanishad beschrieben. eternally present. By the association of pure Guru Vishnu, they can cut Avidya and they can get established in Vidya. Vidya and Avidya is Als eternally erstes trennt man sich oder Krishna Holy saying, Anadi kommt Holy raus aus Avidya, aus Unwissenheit und erlangt Wissen. Because Jivas sind alle schon seit undenklich langer Zeit in Avidya, in Unwissenheit. Express some enjoyment, that's why they are in bondage state. So anyhow, we cannot have any kind of enjoyment, first of all. We cannot have. So, Krishna-Devotees, die können nicht Those who are 100% blind, dem Vergnügen noch mehr Maya means Mahamaya. noch mehr Gie dazugeben, dass das Vergnügen noch höher. Krishna-Devotees, die wollen Krishna Vergnügen geben. Nobody can go out of it. Denken nicht an So, Maya is a Maya. ihr eigenes Vergnügen. Anyhow, we cannot go out of Maya. We can go So out aus of dem Maya. We can show our Gefühl, dass man eben da, through a pure Guru Vishnu, direct submission is not possible. es ist nur möglich durch Guru und Vaishnava, die Maya, die illusionierende Energie, zu trennen mit der falschen Identität. Kula Devi Yoga Maya Rekipakari, Avarana Sambari Bekabe Vishadari. So durch Yoga Mayas Barmherzigkeit kann sie uns den Vorhang beiseite ziehen und uns wirklich die Wirklichkeit sehen lassen. So that he can compile Bhagavatam, everything. Immediately he could realize, he could feel, he could see that there is Prabhu appear, Apashat Purusham Purnam, Mayancha Tadapasrayam. Dasdev Goswami could realize that Bhagavan is there, and at the same time Dasdev Goswami could see that Mayancha Tadapasrayam, under the shelter of Bhagavan, Maya backside. So Vyasadev, der hat immer den Darshan gehabt von der spirituellen Welt und von Maya, der Schatten, der Reflexion. So Maya ist immer nur hinter Krishna, der geht niemals vor Krishna. So wie vor der Sonne kann kein Schatten sein. Dasdev Goswami could see Supreme Lord Purna Purush Swayam Bhagavan and Ashrita Maya, Dasdev could realize, Dasdev could see backside. She is not coming in front of Maya, in front of Bhagavan. And all infinity Jiva, they are under the influence of that Maya. So der sieht eben, der Vyasadev, wie sich alle Jivas in der illusionierenden Energie befinden. They are beyond
any influence of mind. Automatically. Constitutional position is there. They are supposed to be out of mind. Surely. And Maya has nothing to do with this Chidatma. I told you some days before. In front of one lake there is one coconut tree, and the reflection of the coconut tree you can find in the water. So, das ist wie der Baum, eben das Beispiel, der Baum, was am Ufer steht und das Spiegelbild sieht man im Wasser, aber durch Wind bewegt sich jetzt das Bild, das verschwemmt sich. Kann man immer klar sehen. So, wenn jetzt aber nach außen schaust zum originalen Baum, der steht still, ganz still, der wackelt nicht. Aber im Wasser bewegt sich das. So, dasselbe ist mit der Seele. Dass sie eben durch den Einfluss der illusionierenden Energie denkt, dass alles wie ein Karussell fährt, kommt ihr vor. Sie macht das und das und das, alles bewegt sich. Aber wirklich die Seele ist still und ist nur der Beobachtende, der Zeuge von dem all dem. Does Jivatma going to grow some false ego? It is my body. I am male. I am female. I am a honorable person. This way, Abhiman, false ego. And though Jivatma is pure, but still, this way they are going to enjoy some, pain and pleasure. Everything they are going to feel. All the time they are suffering. And all jiva, they are actually all jiva, sometimes they are taking the body of male body, female body, but actually So die Jivas, zählt unter die Kategorie von Shakti Tattva. Manchmal haben sie den Körper von einem männlichen Körper, manchmal einen weiblichen Körper, aber sie sind immer Shakti Tattva. Die Jivas, die Seele. Shakti, Shakti Mata Yarabe. Jetzt in der Welt denken die Leute, oh, sie sind Mann, sie sind Frau. Es scheint so, okay. Es ist in Wirklichkeit eine totale falsche Identität, weil alle Jivas fallen in die Kategorie von Shakti Tattva. Shakti Tattva going to serve Shaktiman. In Bhagavatam, Brahma going to speak. Ko Bhakti Bhagavan Paratmano Yogeswarotir Bhavataha Srilokyam Kava Kathamba Kotiba Kadava Vistarayan Kirasi Yogamayam. This is what Yogamayam. I wanted to explain this, that's why I touched this program. Ko Bhakti Bhagavan Paratmano Yogeswarotir Bhavatos Trilokhyam Kwa Ba Katham Ba Koti Ba Kada Ba Vistarayam Kirasi Yogamayam. He Sarvasajyapati Bhagavan, He Paramatman, He Yogeshwar, in these three words, who can understand the secrecy of your tattva, lila tattva? In dem Vers heißt es eben, oh höchster Herr, wer kann dein Lila, dein geheimes Tattva verstehen? Wann, wie und wo? Going to express your Yoga Maya Sakti.
wenn der Yoga Maya Shakti sich dort und da manifestiert, wir können das nicht verstehen. We cannot understand. It's not possible for us to understand. In Srimad Bhagavad Gita, in Srimad Bhagavad Gita Mahapuran, time to time, Im Srimad Bhagavatam Maya and Yogamaya. findet man immer zwei Wörter, Maya und Yogamaya. You know, different time to time we find this kind of, from different Upanishads, different Puran, Von verschiedenen Upanishaden, von verschiedenen Puranas. in Markandeya Puran, In Markandeya Purana oder Devi Mahatmya wird es geschrieben. Wenn du nicht verstehst, dass es Yogamaya ist, dann Sa vidya parama muktir hetu bhuta sanatani samsaram hetuscha soivo sarveshwareshwari. This sanatani maya, Mahamaya, in the form of vidya, paravidya, can cut your material bondage. And this maya, according to situation and circumstances, can bind you by avidya, cover up by avidya. Avidya and jeev can put you in the flow of this material samsara. This maya going to put you in the flow, a stream flow going on of this material samsara, can bind you and throw. So sa vidya paraman mukter hetu bhuta sanatani samsara bandhu hetuscha soivu sarveshwareshwari. This way actually, different time to time in Upanishad also, mayantu prakritim vidyam. This way, anadi mayaya supto jada jivaha prabuddhate. Anadi mayaya supto jada jivaha prabuddhate. This way actually, paropi manute jaya sanmahita jiva atmanam trigunatmana. This way. Always for the jeev, they are hypnotized, they are going to feel a magic spell. Though it is not true, but still the magical samsara. Die Bada-Jivas, die sind immer verzaubert unter der Magie von Mahamaya. To live their family life, material enjoyment, everything. Und die sind dann komplett absorbiert in der Welt, in der Familie, in der Umgebung und so weiter. Total world. Except Krishna Bhakta, Vishnu Bhakta. Jaya Mugdham Jagat Sarvam Sarve Dehavimaninaha. Markandeya Puran. Jaya Mugdham Jagat Sarvam Sarve Dehavimaninaha. They are all running like a mad. They cannot understand. This way, I was explaining yesterday that how the Maya, internal potency of Yoga Maya, going to arrange everything. All the Leela, what is happening inside Vrindavan, all Leela, according to time and situation, Yogamaya are going to arrange, and at the same time Bhagavan also going to see, so that even I don't know what is happening. I also cannot understand what is happening, because it is written, Ami hu na jani gopigon, duhar rupe gune, duhar nitto hare mon. Even gopikas, they are also, and Krishna also.
Krishna Bhagavan going to speak to those gopikas. Yesterday I was touching this point. That Jugupsitancha Sarvatra Jhopapatya Kurasriha. Krishna Bhagavan already declared in Chaitanya Charitamrita, you can find about me. Krishna Bhagavan sagt im Chaitanya Charitamrita, die Gopikas, die denken über mich, At the same time, when Krishna going to speak, ich bin ihr Held. Jugupsitancha Sarvatra Jhopapatya Kurasriha. You are from a traditional good family, man. So it is very, very bad. Jugupsita, everybody can criticize. This kind of Jhopapatta, that Upapatti. So jeder kann die Beziehung kritisieren, die Parakya Bhav. Dangerous, it's not good. Krishna speaking. Krishna sagt es zu den Gopikas, Before starting Rasa Lila, bevor er in Rasa Lila startet. speaking in such a way so that this is also the feeling of Krishna. Krishna going to think they have their husband, but still they are coming. Because in Chaitanya Charitamrita already you know, it is written, Parakya Bhav can take excellent form. According to Rasa Tattva, Parakya Bhav, if there is so many impediments, barrier, sometime can get, sometime cannot get, a matter of chance. The more they are going to face with problem to meet hero, heroine, the more their excellency of rasa growing. In material world, we are going to criticize, we hate it. When Aprakita Jagat, I already told. So in der materiellen Welt ist der Rasa verboten, aber in der spirituellen Welt ist es die höchste Stimmung, wünschenswert. Aber in der materiellen Welt ist es abscheulich und abwertend. So der einzigste Held ist Krishna. All Gopikas there going to expect Krishna from their heart. So only hero, the only hero. That's why there is no competition, nothing. A material world is just dirty things is, but in Aprakita Jagat, very good. That's why Mahaprabhu always wanted to prove that that is so pure thing. Common people, they have no chance to hear, because if they hear, they can misunderstand Krishna. Tameva Paramatmanam Jara Buddhyapi Sangata. Sukdev Goswami, this God speaking, those Gopikas, they never thought the Supreme Lord, and so, only thinking that Krishna is our only hero. This way, Die Gopikas, die haben nur Krishna. I really told, Krishna ist in ihren Gedanken. Krishna ist ihr Held. not going to forget. Forget means mugdha. Mugdha means hypnotized. Personal Oder mind. gibt's And Maya explanation yesterday I already told. Yesterday what do you mean by Jogo Maya. Joge Atmana Saho Milani Ja Maya Kripa Tam Upasrito Bhagavan Rantum Manas Chakri. Bhagavan wanted to play, in that case, Jogamayan Upasritam, this word it is written, the Bhagavan going to express this Jogamaya and the Jogamaya explanation, Joge Atmana Saho Milane. Joge mane Atmana with Krishna. Krishna going to arrange such a situation so that those Gopikas can freely come and meet, and Krishna can also freely can meet. This freely
this word is very important here. If there is some sort of hesitation, then this kind of excellent lila not at all possible. Not at all. I already told that in Vishwaprakash Abhidhan Dictionary, So in der Maya Vishwaprakash, Dhamma Payancha, das ist das Sanskrit-Wörterbuch. Maya, this word Maya, is das there, Wort, but sometimes ist it dort can be applied beschrieben. as kripa, ortho. Das ist auch manchmal beschrieben als Kripa, But if you Artha. only think this is Maya, not possible. Then you cannot make this meaning. So, Maya also has some Maya hat eben verschiedene Bedeutungen, as far as separate Bedeutungen nach dem Vishwaprakash is kripa. Wörterbuch. If you can take help of this word, I mean Maya and kripa, then it's very easy for you. So, wenn du das verstehst, dass Maya Kripa bedeutet, und in dem Fall muss es so erklärt werden, in dem Vers, als Kripa, nicht als Maya. Krishna going to take shelter of somebody, that's when Krishna is weak. Otherwise, why will Krishna so this muss sich auf keinen anderen stützen, so er hat alles unter Kontrolle. Deswegen muss das Wort so verwendet werden. Jamaya kripa tam upasrito Bhagavan Granto Manasya. This kind of excellent Yogamaya influence by the desire of Krishna, Yogamaya automatically doing. Because now Krishna not going to think anything. Krishna fully concentrated here. And that Atmaram Purush, the source of all So der Atmaram Atmaram Purush, die Quelle von alle Atmaramas, Yogeshwara. So der fängt jetzt das Rasalila an. Und für das Rasalila ist es aber muss, dass Krishna eben das Gefühl hat, dass er eben nicht der höchste Herr ist. Weil das Gefühl wird ihm das nicht erlauben, das Lila so auszukosten, wie er eben will. Abad Milan means there should not be any impediments. And in any smell of, hesitation, if any hesitation there, then it is not possible for Krishna to meet with those Gopikas freely. And Gopikas also cannot. And Rasa Tattva So das alles muss so vonstatten gehen, damit eben big point of Rasa der Rasa das austauscht werden kann. Right. Von beiden Seiten, von den Gopikas und von Krishna. Whenever any sadhak, anybody, So wann immer irgendein Sadak, he irgendein or she like praktizierender Devotee, then how it is possible? derjenige will eine Verbindung haben mit Krishna, What is So- the only reason behind this point that we can meet with Krishna? Only reason is kripa. was gibt uns die Möglichkeit, dass die Seele mit Krishna sich treffen kann? So, das ist das Wichtigste, ist Kripa, Barmherzigkeit. Yuga after yuga, so many rishi manishis they are doing. So many Rishis und Seher und Weise und Sadhus Not going to do. machen Bhajan für Jahre und Yugas. Impossible. Aber für die ist es auch nicht möglich, Krishna zu kriegen. Only that Muni who is doing bhajan in Kamban is a rare case. He was thinking Nur der Muni in Kam Yavan, der hat Glück gehabt. Das ist ganz ein seltener Fall. Ribhu Rishi. Bhrigu Rishi, Ribhu, Vibhu Rishi. there in Kamban. He was thinking continuously about Radha Govinda, nothing else. Nothing else, no Er hat ununterbrochen continuous. über Radha und Krishna nachgedacht, Radha Govinda. So this kind of kripa, if this kind of kripa is not there, then we cannot expect that we can meet with Krishna. Our meeting, I mean, if I can meet with Krishna, So das Treffen zwischen der Seele mit Krishna, das findet nur statt eben durch Kripa. when Gauranga Mahaprabhu dancing in front of Rasa Yatra, Chaitanya Mahaprabhu tanzt hat im Ratha Yatra Festival. Pratapruddha and
and Da hat auch Yogamaya das organisiert, das they could Bhattacharya Maharaj und that Mahaprabhu 2 und 3 andere Devotees, die haben Gauranga Mahaprabhu gesehen, wie er in 7 verschiedene Gruppen Yogamaya. tanzt hat. But nobody can Aber für alle anderen war das nicht sichtbar natürlich. according to the desire of Krishna, Nur weil Chaitanya Mahaprabhu everything. das dem Bhattacharya Dev sagen wollte, war ihm das möglich, das, Not going to express any die Szene zu sehen. Bhagavan not at all going to express any partiality about distribution of Kripa. About distribution So der höchste Herr verteilt Kripa, Barmherzigkeit nicht parteiisch oder dass er den und den bevorzugt. Er ist immer bereit, Kripa zu geben. Aber wer kann Kripa aufnehmen? Das ist die Frage. That is the main point, no? Who can get Kripa? Krishna always ready. So, when those Naimisarana rishis, Saraswati rishis going to put question in front of Shukadev Goswami, So, wenn die Naimisharanya Rishis Fragen stellen zum Sukadev Goswami, in front of Sukadev Goswami, that why actually Sukadev Goswami going to take trouble to learn all Bhagavatam, everything? Why? What can be the reason? die fragen, warum hat Sukadev Goswami sich das angetan, das ganze Bhagavatam zu You lernen? can remember one sloka. In dem Fall, dort dieser wäre es, That Atma Ramascha Munayo Nirvantha Vyurukrame, this sloka you know. Atmaramas Chamunayo Nirgranta Bhirukrame. So, And last word is that kind of excellent quality is there in Krishna. That kind of excellent quality there in Krishna, which is going to arrange this kind of thing. That even Atmaram cannot. so Krishna hat so eine Qualität, sogar Atmaramas, die was frei sind, die was komplett selbst realisiert sind, die sind angezogen vom Krishna. Die können nicht stoppen, auf ihn zuzurennen. Why Krishna? Why everybody running towards Krishna? All Manjaris, Sakhis, they are running towards Krishna. What can be the reason? The only reason Krishna is attracted, this kind of excellence is there. So when Krishna is going to feel attraction for gopis, then we should also speak. We should also think that way, that maybe those gopikas, they have some excellent qualities. So die Gopikas, die müssen ganz außerordentliche Qualität haben, weil warum fühlt sich Krishna angezogen von ihnen? Was haben die Gopikas? Was muss das sein, dass derjenige, der was alle anderen anzieht, der ist jetzt angezogen von der Gopika? This way we find that Yogamaya Upasthita, Krishna going to play, Ananta Sakti Niketan Bhagavan, never going to apply this kind of power of Maya, and this kind of, in full form, Krishna going to use. Because without application of this Yogamaya, this kind of lila not possible. So für all das braucht er immer Yogamaya, der Krishna. Die ganzen Lila, dass die stattfinden können, ist ein Yogamaya das Wichtigste. In the form of Narayan, when going to sleep in Sheikh Sai, there we find that Krishna, Yoganidra, in Markanda Puran, there Devi Mate, Brahmadi Dirgam, they are going to pray. Yoganidra Stuti, there we find Vishweswarin Jagat Dhatrin
Sthiti Sanharo Karinim Nidram Bhagavati Vishnu Ratulam Tejasa Prabhu. Is the power of Vishnu. Das ist die Kraft von Vishnu. And Srishti Sthiti Sanharo Bhagavati Srishti. Vishnu Nidra Stop Prabhu. This way, actually, Yogamaya are going to arrange according to the desire of Krishna, they are going to think that way. So, when an Asalila is going to happen, we must understand that also those gopikas, they have this kind of excellent attraction, so that Krishna feeling attraction. Krishna going to meet with them, this kind of thing. So this special Leela, Rasa Leela, there is two things I already told. The first point is that they are going to feel attraction. Attraction means Krishna going to attract them. So when Avatan, Gatan, Patiyasi, Maya going to play that way, so first is they are feeling attraction for Krishna. Second thing, when they are going to feeling from Krishna, at the same time there should not be any backside thinking. I have my husband, I have my, So die Gopikas sollen immer vergessen, dann, dass sie selber einen Ehemann haben oder Kinder haben. Agatan, So Agatan, Gatana, Patisiya, Maya, to arrange both things. Actually, die organisiert beides. Eine Anziehung zu Krishna, only Krishna. No sodass backside. sie sich nur mehr an Krishna erinnern können und alles andere vergessen. Then you cannot concentrate. So they actually, this Yogamaya, they are going to arrange so that they can feel detachment from their husband, father, mother, Atyo, is Ajogamaya. Yog means attraction, we can say Krishna going to connect, and Ayog means detachment, so that they can cut their attachment by the mercy of Yogamaya with these wives and with this, Durch die Yogamaya trennen sie eben alle Verbindungen zu Vater, Sohn, Mutter, Ehemann und so weiter. going to arrange, Yogamaya going to arrange so that and we know Krishna going to test them, that their heart is now maturity, full maturity or not, because this was the first time Krishna going to do this kind of lila. In all avatar, Ram, Nishim, any avatar, there we cannot find this kind of all lila done by the mercy of 6 appliances. 6 appliances. According to time and situation, Bhagavan going to apply his power, and Sarai Sajja, 6 appliances, and is going to complete that lila. But for this lila, full power of Yogamaya and Ajogamaya. Yogamaya means only they can feel connected with Krishna. Es gibt Yogamaya, dann fühlen sie nur Verbindung mit Krishna. Yogamaya Prakash. Ajogamaya means they can cut their Yogamaya bedeutet, dass sie sich with their trennen mit ihren Freunden und Verwandten und Ehemänner. They are going to do this way all the time. This way actually Bhagavan going to arrange so that they can. So ittham bhuto premano hi brajodebhyaha. We see now kurvanti ahitukim bhakti ittham bhuto guna harihi. Hari is Supreme Lord having this kind of power, this kind of So der attraction. höchste Herr, die Kraft, die Anziehung. Those Atmaram, they are also feeling Das ist die attraction. Atmaramas, fühlen sich sogar angezogen von ihm. Kurvanti ahitukim bhakti. Kavantim Ahitukim Bhaktim. Es ist kein Grund, kein Hetu Why they are feeling this kind of attraction? dahinter. Kurvanti ahitukim bhakti. Ittham bhuto guna hari. So when Itam Buddha Guna Hari. get some reaction, because Krishna Nitya Tirtha, eternally satisfied,
Atmakam, no need of anything outside help, totally satisfied Atmaram, but still when this kind of Atmaram, Baba, Krishna not going to destroy this Atmaram Baba. Try to understand. Not that Krishna going to play, that means Krishna going to break this Atmaram Vrata, Atmaram Baba, not that. It is already there. But it is the arrangement of Krishna, it is the arrangement of Yogamaya. Das ist die Orientierung von Yogamaya. Krishna, for the time being, cannot, is the arrangement of Yogamaya, otherwise this kind of beautiful Sarvashakti Lila with Sarvashakti, what in Bhagavatam you see, as if Krishna playing with his own shadow. As if Krishna. So in Bhagavatam ist beschrieben, dass im Krishna so wie als mit seinem eigenen Schatten spielt. Es ist sein eigenes Swarup Shakti. This example. Just like material love. Wie materielle Liebe schaut es aus. So this way Krishna going to play. Otherwise this Leela cannot do. That's why Sa Esho, that Bhagavan, Supreme Lord. Sa Esho, der Bhagavan, der höchste Herr. Reme, he was bound to play with those Tirapna Kutastha Bhagavan Prakito Yatha. And sometimes somewhere it is written just Pati Vibra, Pati actually like own, it is written Reme Ramesha Vajasandarir Vir Jathar Bhakam Sa Pratibhibha Vibhrama. Follow what I say. 2 points I say. Here Sukdev Goswami is speaking, Sa Esho, that Supreme Lord. Sa Esho Naraloki Asmin Avatirno, Sa Maya. Reme Sri Ratna Kutastu Bhagavan Prakito Yatha. Prakito Jatha. Jatha means Prakito Jatha, just like material law. Material. Not comparison it is. But it is not at all Prakito. But if it is not Prakito, we can feel it is supernatural, then we cannot get enjoyment. Just like human being. Reme, Sri Ratna Kutasto, Bhagavan Prakito Yatha. Just like Jatha. Es soll ihm so ausschauen, als wie. Es ist nicht Prakita materiell. Es ist als wie es materiell. Es scheint nur so. Supernatural thing you think, in Rasa Tattva, you are going to break. Aber wenn jetzt im Rasa Lila eben was Außernatürliches, nachher könnte sich das Lila niemals sofort manifestieren. So, da muss die Vergessenheit da sein, dass Krishna eben nicht der höchste Herr ist. Reme, Ramesho, Brajasundari Vir, Jatharvakam, Sa Pratibimba Vibrama. Pratibimba, you know, in front of mirror. If you stand, you can find Pratibimba, reflection. Just like Pratibimba, das ist bedeutet eine Reflexion. Das ist eben beschrieben im Bhagavatam, dass Krishna eigentlich mit seiner eigenen Reflexion tanzt. Weil das Swarup Shakti ist wie sein Schatten. And the way the boy is playing, same thing the boy going to watch in the mirror. It is written by Sukadev Goswami. Sukadev Goswami beschreibt das alles im Bhagavatam. Reme, Ramesha, Vijasundar Vir, Jata Arvakam. Arvakam means small boy. In Sanskrit, Arvakam is small boy. Arvakam, Sa
Pati Bimba Vibrama. Vibrama means just, you can confuse. What is this? Just like Krishna going to play with the reflection there in the mirror. Rasa Savaha Sampravritto Gopi Mandala Manditaha Yogeswareno Krishneno. Be careful. Yogeswareno Krishneno. And now going to give the influence of Krishna. 100 crores Gopikas, 100 crores Krishna. Yogeswareno Krishneno. Tasam Mudde Dayo Dayo. 100 crore Gopikas, 100 crore Krishna. Will be explained. This way, they are going to play with Krishna. There is no dirty thing, nothing. So Krishna spielt mit seiner eigenen Reflexion. So, da gibt es nichts Schmutziges oder Abwertendes an dem Lila. Krishna spielt mit seiner eigenen Reflexion. And why we are going to think about the material law? Because naturally, when we are going to think that way, Wir denken nur über das materiell, weil wir nur materielle Gedanken haben. we are going to confuse. Aber wenn wir über das Lila denken, dann müssen wir all materielle Vorstellungen beiseite schieben. From Bhagavatam we can discuss one nice sloka that any man, Bamanji Maharaj, Bamandev, went to speak in front of Boli Maharaj. When Boli Maharaj speaking, you foolish and you are actually not wise, why you are going to ask this kind of small piece of land? What is the utility of that land? Then Bamandev going to speak, you see, whatever thing I need, that much I need. Whatever I think is necessary, that much I need. I don't need extra thing. Extra thing means, if anything I am going to take from, it is written in Shastra. Those who are Tyagi. Tyagi means, those who are... Es ist geschrieben in den Schriften, dass die was Tyagis sind. Renounce order. They cannot accept anything. Somebody will be Maharaj, you take Maharaj, you take Die Maharaj. können nicht alles akzeptieren. Maharaj is really Maharaj. Wenn Leute zu dir kommen und sagen, oh Maharaj, nimm. I cannot. Die haben alles Regeln und Regulierungen, die können das nicht zu sich nehmen. Bhiksha, begging, Bhiksha, alarm, we must live on alarm. But that doesn't mean we can cross all limit and do whatever we like. We can live on alarm because we are sannyasi, we are not going to earn money anyway. Some small thing somebody can give, we can. Pure thing. A dirty thing we cannot use. So Sannyasis, die nehmen nur weniger Bamanji Maharaj speaking to reine Dinge. Maharaj, whatever thing I need, that much I need. I cannot cross the limit because if I cross the limit, that can. So nur das, was sie wirklich brauchen, das sollen sie annehmen. Ansonsten raubt es ihnen die Kraft. Wenn sie mehr nehmen, als wie ihnen zusteht in dem Ashram. Madhukari, no problem. Madhukari ist eben das Wichtigste, das Beste. We can take some white thing, not black thing. Somebody with black marketing, abduction of ladies and selling in foreign country. We can take, So das soll alles nicht Schwarzgeld sein. No, not even one paisa. Not even one paisa. We must know which source here. It's a very speciality of Prabhupada. No. So da muss man Bescheid wissen, von woher das Geld kommt. You are going to put your energy, you are earning something you are going to say and So Prabhupada wurde immer, Srila Bhaktisiddhanta wurde immer Aufmerksamkeit. So das Geld, was du an der Haut arbeitest und das dann gibst, das ist wirklich weiß gewaschen. Das ist White earning,
ehrlich verdientes Geld, aber nicht Schwarzgeld, das soll dann nicht angenommen werden. This way, Wenn mit Schwarzgeld actually, we will break rules. Pranami oder so geben werden. So, if we are going to get some extraordinary thing, extra thing, unnecessarily, then we are going to lose our power. So, what we need, what we need, that we need, not extra. And in the material world, Bamanji Maharaj speaking to Baman Maharaj speaking to Bali Maharaj, we have not seen any satisfaction. Bamandev speaking, hey Rajan, we have not seen any satisfaction in the life of any king. No whose boy, any king before in history. They are not feeling satisfaction. If they are going to get this kind of land, kingdom, they want to increase their land. When they are going to increase their land, they are going to become the king of 7 continents. After that, they are going to become the king of heaven. Like Nahush, he was stupid, foolish. He wanted to sit he was sitting, but he was expecting the wife of Indra. I already told. This way, one by one, demand going on. You can never point out that somebody going to lose their demand. Every time, everybody going to increase their demand. So, er hat jetzt gesagt, dass jeder immer im Leben mehr will. Man erreicht keine Zufriedenheit. Man fordert immer mehr, man fordert mehr. Wenn man das dann wieder hat, fordert man wieder mehr und so weiter. Gibt es auch Sannyasis, die was früher noch 2-3 Chapatis gegessen haben, aber jetzt haben sie Millionen von Dollar. Ob es jetzt Barmherzigkeit ist oder Fluch, wer weiß. Aber die sind immer noch nicht zufrieden. So, wirkliche Zufriedenheit ist nur in einem reinen Sadhu zu sehen. Der erwartet sich nichts mehr. In der ganzen Welt, schau dir mal um, kannst du einen finden, der was wirklich vollkommen zufrieden ist. Vollkommene Zufriedenheit ist nur möglich mit transzendentaler Glückseligkeit, nicht materieller Glückseligkeit. So die Zufriedenheit muss in einem Sadhu sein. Nobody can speak Harikatha from heart. They cannot do any Sankirtan. Whatever they will do, some sort of dissatisfaction, going to contaminate their heart. So, Bada Jivas sind immer irgendwie kontaminiert, dein Herz. Dissatisfaction means contamination. Wenn du unzufrieden bist, dann bedeutet es, dass du Wünsche hast. Andere nur als wie nur Krishna zu dienen. Bamanji Maharaj speaking, that we have not seen in our life, in Shastra, that somebody feeling satisfied. They are getting this, tomorrow they are expecting this. So war man Dev Sagar, dass in den Schriften nirgends hat man gesehen, dass einer wirklich zufrieden ist in der materiellen Welt. So, deswegen ich erwarte nur 2 Schritte von dir. Oder die 3 Schritte von dir, nicht mehr. So, wenn du das geben willst, kannst du mir geben und sonst lass es. Ich will nicht mehr. Usually you cannot find any fault in any Mahapurush, but still, Jiva Goswami was giving warning. If you are going to find some fault with them, you should understand what they may be physically,
or something you can find. Usually in Mahaprabhu there is no dosh. Saro doshaha purushena yaha hatobhya bhutimicchata. Nidra tandra bhayam krodo alasyam dirghasuktata. Usually we cannot find. Saro those 6 kind of dosas. We cannot find. Saro doshaha purushena hatobhya bhutimicchata. If they are going to make some positive progress in their bhajan, automatically power can come. Doing bhajan, no power coming. Power coming, but they are not going to show you that power coming. Inside in the life of Prabhupada, Guru Padma used to say, In dem Leben von Prabhupada power hat was there. Bhakti Pramod Puri Goswami Prabhupada gesagt, can do anything. Prabhupada kann alles machen, was er will, aber er hat nie das nach außen aufgezeigt. Like one dead body, Prabhupada can give life. Einem toten Körper kann Srila Prabhupada ganz leicht Leben geben, wieder Leben geben. Aber das ist Prabhupada verboten. never done. Night time, Prabhupada doing mala. In der Nacht, wenn Srila Prabhupada chantet, Sometime running towards Chokpit Mandir. By some manchmal mistake. lauft er in And Richtung some Yoga devotees Pit. by chance going to follow Prabhupada, what Prabhupada did. When Prabhupada going Und to manche Chokpit Devotees Mandir, folgen ihm dann. a devotee watching, what is this? All Gandharva, Vidyadhar, they are playing song and, giving Hat der Devotee hat auch gesehen, dass alle Gandharvas, Vidyanaras, die haben alle Blumen gelandet darbracht in Srila Prabhupada. Maybe it is one kind of power given by Prabhupada, otherwise how he can see? Like Mahabharata Yuddha going Aber das on, muss eine how, Kraft sein, was von Prabhupada gekommen ist. Ansonsten, wie hat der Devotee das sehen können? Sanjay can see. Maybe it was the desire of excellent thing. So usually 6 kind of defects we cannot find. So unsere Persönlichkeiten sein kann. And also 6 Arten von Defekten hat kein Sadhu. Kim dusvaham sadhunam vidusam kimapekshitam kimakarjam kadaryanam dustajyam kim dhitatmanam. This sloka Sukadeva Goswami going to use for Vasudevji Maharaj. Vasudevji Maharaj speaking. When one by one boys are going to be killed by Kamsa, still full patience is there. Not going to express any agitation, shouting, nothing. All going to undergo beer. So King Duswam, it is, and Sukadeva Goswami speaking, this formula, this sloka, just applicable for a sadhu. King Duswam, it is written also, King Duswam sadhuna, a sadhu, what cannot bear? King Duswam sadhuna. So ein Sadhu ist immer bereit, alles zu tolerieren. Da können Leute kommen und die können wirklich allen Schwachsinn auf ihn entgegenreden, aber so vielleicht wird dem Sadhu alles gestohlen, aber der Sadhu, der ist immer tolerant und denkt sich, das ist wahrscheinlich der Wunsch von Krishna. What a sadhu cannot bear, a range of his bearing is vast. That same thing, Bhaktivinoda Thakur wanted to write, Briksho jano katilo kichuna bola, Brikshayena katile kitchuna bodai, sukane maile panina magai. Jai Jai Magia Tera Dapandan, Karma Vishti Sahe Karyana Kshana. the same thing Bhaktivinoda So wanted. das Bhaktivinoda Thakur schreibt über What is dasselbe. impossible for a sadhu to bear? Can bear everything. Briksho are tree. So wie ein Baum. Because we cannot understand. Without understanding all these things, we can never understand what is Rasalila. Excellent. Ohne dass man wirklich all die Dinge versteht. This Nachher. basic thing is
die Basis nachher das Rasa Lila weit A weg. tree never going to ask anything. Ein Baum, der fragt nie nach irgendwas nach. Even going to cut that Vriksha, that tree, Aber wenn der Baum jetzt abgeschnitten wird, why you are cutting me? dann sagt der Baum nicht oder beschwert sich nicht, oh, warum Drought season, no waterfall. schneidest du mir jetzt ab? That tree not Vielleicht ist ja kein Wasser da, vielleicht ist. Aber doch, der Baum, der beschwert sich nie und sagt, oh, bring mir doch ein Wasser, bring mir doch ein Wasser. So kann er mal lernen, wann er mal gehen. Er fragt niemals nach Wasser. Aber gibt dann stattdessen jeden Schatten und jeden Unterschlupf bei Regen und Sturm. Whatever. Sometimes somebody going to cut the tree to take some wood for Du kannst fuel Blätter, as fuel. Blumen, Holz, alles gibt dir der Baum, aber er verlangt nichts Somebody zurück. going to take leaf, somebody going to take fruits. But tree, no objection, nothing. Aho esham baram jamna. Krishna speaking. Aho esham baram jamna. Vimukhan yantina arthinaha. Krishna speaking. My friend, if while traveling inside Vrindavan, oh my friend, these trees, this very nice, they are going to give everything for the benefit of everyone. Krishna, wenn er im Wald von Vrindavan ist, lobt er preist er die Bäume, dass er das Leben von den Bäumen, das ist für alle gedacht, die geben und geben und geben und verlangen nie was. Anything going to expect something from the tree is never going to speak. Don't take, don't speak. So, du kannst immer nehmen und nehmen vom Baum, aber appreciation. Krishna going to speak, their life is very good. Only they like to give and give and give and not take. About Gopikas also, if you compare, only give and give. Nothing to take from Krishna. Und die Gopis sind jetzt auch auf der gleichen Stufe. Die haben nichts zum Nehmen vom Krishna. Die geben und geben. Sie wollen nur geben und geben zu Krishna. Those who are Vidwan, Pandit, they are not going to depend upon anyone. Vidusam kim apekshitam. They are not going to depend because they know they have their link with Bhagavan. Otherwise, what kind of Pandit they are? Pandit means Panda, Ujjala Bhakti. Ujjala, Gyan, Pandit, Panda. Vidusam kim apekshitam. So they have their link with Supreme. They understand everything happening by the desire of Krishna. Kima karjam kadar jana. And there was a dirty man, Rakshas. Those who are Rakshas, what they cannot do. They can do anything. Kim akarjam kadar jana. Those who are dirty heart, like Rakshas. Also die Rakshasas, Asuras, also ganz ein dunkles Herz haben. So wie der Vater von Prahlad, der wollte ihn sogar töten. Also die haben so ein schmutziges Herz, diese Dämonen. Kann sogar seinen eigenen Sohn umbringen. What they cannot do, they can do everything, anything and everything. Whatever, dangerous it is, but still they can do. Die sind zu allem bereit, die Dämonen. And Dustajam kim dhitatman. Morning time I was discussing about Gita. Those who are satisfied So, with morgen hat Atma. er über in der Gita gesagt, der was mit Atma, was das Atma realisiert haben. In der Welt gibt es Atma-Vastu und In the Anatma-Vastu. whole infinity Brahmanda, there's two things only. One is Atma-Vastu. In der ganzen Universum gibt es nur zwei Dinge. Atma und all das andere, was eben nicht Atma ist.
Atma ist in Beziehung zu Krishna und Anatma ist immer, wird immer zerstört beim Einfluss von der Maya. So those who are Dhitatmana, they are having full control of their controlling of their mind. Dhitatmana. Full controlling over their mind and sense, everything. Dhitatmana. They are going to concentrate on Atma, Atma Vastu, not external thing. What they cannot leave, to Stajam King Dhitatmana. What? Is there any such object which they cannot leave? Like you see that Rishi, who is going to give life, his own life, for the benefit of those demigods. Dadichi Rishi. Dadichi Rishi, der gibt sein Leben für die Halbgötter. Der opfert seinen ganzen Körper. Die Halbgötter, die haben eben rausgefunden, dass wenn sie die Knochen vom Dadichi Rishi kriegen, nachher aus den Knochen kann man Waffe bauen, weil er hat so viele Entsagungen auf sich genommen und so in den Knochen ist die ganze Energie geladen und mit den Knochen, wenn sie dann dort eine Waffe bauen, können sie den Kampf gewinnen. So, dann kommen die Halbgötter jetzt zu dem Dadichi Rishi und fragen ihn, ob er eben seinen Körper ihnen geben kann. Und der Dadichi Muni sagt, okay, ein Sadhu, der ist auch bereit, seinen eigenen Körper zu geben. Dann haben sie jetzt den Körper genommen vom Dadichi. Das ist aber nicht für normale Leute. Normale Leute können das nicht machen. Whatever they are going to think, whatever step they are going to take, but anyway, it is quite impossible to pass away Maya. Only this kind of condition, if you can reach, then possible. Now we know from Bhagavatam that if I have some enjoying mood, if I am going to give some fuel to my enjoying mood, the enjoying mood can again increase. Suppose I have some desire to collect money, position, then if I can do something, somebody going to donate, then there is fuel. To add fuel in fire. Man muss immer vorsichtig sein, dass man nicht mehr Gier ins Feuer gibt. Das Feuer ist schon da, dass man gierig auf gewisse materielle Dinge ist. This way we can never come out satisfaction. We cannot enjoy. If somebody going to think, well, I have some attraction for a woman, I can get satisfaction and then I can live. Not possible. Leute jetzt zum Beispiel denken, oh, wenn ich die und die Frau jetzt heirate, dann bin ich glücklich, aber das ist nicht so. So wärst du nie glücklich. And what is this case? In Bhagavatam, same. Pururava going to cry because Urvasi gone. Without Urvasi I cannot live. What is this condition? Without Urvasi I cannot. But anyway, without Urvasi I cannot live. He is crying this way. I am going to die. Finally, after searching and searching, when going to meet with Urvasi in Haridwar, Urvasi was fired up, speaking this way. You foolish? You are thinking about me, this, that? Oh, no, I cannot live, I am not satisfied. Satisfaction not possible. This way satisfaction can never come. Never come. Different kind of yajna they can do to satisfy their heart. It is Kam Yajna. It is called Kam Yajna. They are going to do their. So actually, when this kind of condition going on in the life of all human beings,
We cannot expect. So ganz egal, wenn man eben das Verlangen hat, keine Kontrolle über Geist und Körper hat. But actually, without doing that, Das ist nicht möglich, also we can ohne dass have du a chance to understand da rauskommst aus dem Verlangen, that day we can realize nicht möglich. it's really true. We should have control over dissatisfaction, Wirkliche Zufriedenheit. guided by mind, material mind, always going to demand, give me Der materielle Geist, der fragt immer mehr und mehr und mehr. give me something which is very good for me to see. Ear can Die Augen wollen schöne Dinge sehen, die Ohren wollen tolle Musik hören, tongue can die Zunge will you know, ko- eat, I can eat. gute Sachen kosten. All your So, skin, alles richtet sich nach außen in die materielle Welt. Die Hände wollen sanfte Haut oder sanfte Körper fühlen. if there is no satisfaction, then you cannot get any entry into this kind of So, und wenn man eben die Verlangen nicht stoppen kann, nachher hat man keinen Eintritt im Rasa Lila. only by the mercy of pure Guru Vaishnava. Es funktioniert nur durch reine Guru und Vaishnavas. In Bhagavatam it is a standing warning. No yatu kamaha kamanam upabhogena sammati pavisha kitma utkrishna vatmaivo bhuyo evavi vardati. What is written? No yatu kamaha kamanam upabhogena sammati. Not that you can give some satisfaction to your sense organs, so sense organ going to speak tomorrow. No need, I'm satisfied. Never can speak. So die Sinnesorgane werden nie sagen, oh ja, heute gib mir noch ein bisschen Vergnügen und morgen nicht. Sondern du gibst, du befriedigst vielleicht heute deine Sinne und morgen werden sie wieder die an der Leine haben und sagen, oh, das will ich, das will ich, das will ich. So, das stoppt nicht. Ganz egal, was für Art von Lust es ist. Lust nach gutem Essen, gute Dinge zum Schauen und so weiter. And without Sadguru, who can help you? If you are 100% inclined, then you can see. Und ohne Sadgurus Hilfe bist du eigentlich hoffnungslos verloren, weil allein kannst du nie deine Sinne kontrollieren. And there was lack of, power, of chill power. That's why Ajavan couldn't. So no yatu kamaha kamanam upabhogena sammati. This way you cannot get balancing condition of your mind and sense organ. The example given, Avisha Kishma Vatmaivo Bhuyo Evavi Vardati. Like in the fire you are going to add fuel, like ghee. Avisha Kishma Vatmaivo Bhuyo Evavi Vardati. You are going to add something in the fuel. Then automatically you cannot expect the end point at that fire. But this is not the case. Ja, es ist dasselbe, wie wenn mehr und mehr Ghee oder Öl ins Feuer schüttest. Das wird immer höher und höher und höher. Das ist aber jetzt nicht der Fall mit den Gopikas und Krishna. Whereas already I told you many times before, you can remember 2-3 times I spoke before. Uddam bhava krishnam amalavalu buhansa bidavaloka nihato amadano opi yasam sanmuyho chapamajhat pramadottamasta yasendriyam vimatitum puhokoirnaseko. All beautiful ladies in Dwarka, all wives of Krishna. Anyhow, they couldn't make they cannot arrange any sensation so that Krishna can feel some karma for them. Also die ganzen Frauen in Dwarka haben Krishna niemals, They wanted to throw Pushpavan. sie haben versucht, ihm Liebespfeile zuzuschießen, so mit Blicke und mit gewissen Bewegungen, aber Krishna war niemals angezogen von dem. They could not put any influence so that they can make Krishna agitated.
Kimathitum kuhakairu naseku. Different kind of procedure, they tried their best, but they couldn't come out successful. So you understand who is Krishna. That is why in Bhagavatam it is written, Eta Ishanam Ishasya Prakritista Opi Tad Gunai Na Yujjate Sacha Atmastair Yatha Buddhi is Tadasraya. That is why it is written, Bhagavan can come. Das ist, warum mal geschrieben ist. Causeless mercy can come down here. That doesn't Bhagavan, der mean kommt Krishna is going to be influenced by Prakriti. durch seine eigene Barmherzigkeit. Er ist nicht beeinflusst durch Prakriti, der materiellen Energie. Maybe you can find discover Krishna is there in material world. Du siehst Krishna vielleicht in der materiellen Welt, aber er ist nicht beeinflusst durch die Kraft von der materiellen Welt. Three modes of nature. No jujjate sa atmastaya. He is always in his own position, never going to be displaced from his own position. No jujjate sa cha atmastaya. Yatha buddhi tadasraya. Fix up. Everything fix up. Not going to influence Krishna. But still, Krishna going to show love for Rukmini. Krishna going to show love for Satyabhama. Krishna going to show love for, So Krishna ist nicht beeinflusst von den Dingen der Welt, auch nicht von den Prinzessinnen von Dwarka, von Jambavati, Rukmini, Satyabhama. Er zeigt ihnen Liebe und tauscht es mit ihnen aus. Aber doch selber in Wirklichkeit hat er keine Attraktion. Some already married before, at a time. Dahastra Sahasra, 16,000. At a time, Krishna going to marry. Dort hat es 16.000 Frauen geheiratet, der Krishna. The case of Krishna with you, Wenn du jetzt Krishna mit dir vergleichen willst, understand. So, wohin kommen wir dann? Actually, it is written in Bhagavatam, Tvam menire avala maudrat stroinan chano vratam raho apranana vido hartur ishvaram matayu yatha. Yeah, actually, Sukdev Goswami, actually it is spoken by, that name, Uddhav Maharaj. Ultimately going to speak, Sukdev Goswami speaking, but as just, Kam menire avala modrat, they couldn't realize those wives of Krishna. They thinking, Krishna loved me very much. Strainan chano pratam. Krishna is very obedient to me. Because he loved me. Why? Because he loved me. That's why. Tvam menire avala. Maudrat. Maudrat doesn't mean they are foolish and idiot. Not that. Maudrat means also you can find there is the arrangement of Yoga. If you think Maudrat means they are foolish, no, don't think that. They are aparat. Tvam menire avala maudrat. Maudrat directly if you mean that out of their foolishness. But we should not mean that way. Tvam menire avala maudrat strainan chanu vratam raho. Apramana vido vartur ishvaram matayo yatha. They couldn't understand. This way, they think Krishna is under our control. Because Krishna loves us very much. This way, really, Krishna Lila impossible for us to understand. The more we can put some... So Krishna Lila ist wirklich so schwer verständlich für uns, da in der materiellen Welt. And rationality, we can increase our complicacy, simply. But the easiest way, Mahaprabhu told,
desto mehr du über das zu philosophieren versuchst und nachzudenken, desto mehr bringst du in Schwierigkeiten. So besser ist, ergib die Chaitanyas Lotusfüße und seine Gewalt und folgt den Weg. Going to show through this sloka, Mahaprabhu to show Raganuga Bhakti, Parakya Bhakti. Without Krishna, how I am living? Impossible. I have no trace of love. The more we love Krishna, if we are told Chaitanya Mahaprabhu sagt, na prema gando me starapi miharao. Kein Tropfen von Liebe zu Krishna hat. Er drückt sich ganz demütig aus. So desto mehr du wirklich Liebe hast, desto demütiger fühlst du dich danach. The more we love Krishna, the more we love, the more we can feel dissatisfaction. I cannot love Krishna properly. So desto mehr du Krishna liebst, desto mehr fühlst du Trennung. Can run towards infinity. Das kann gehen bis ins Unendliche. It is written in Chaitanya Charitamrita, love, this kind of excellent love of Gopikas increasing, but there is no place for increasing. So wie Chaitanya Charitamrita gestern erklärt hat, dass eben die Liebe, da gibt es keinen Stopp, da gibt es nichts. Die Liebe durchdringt alles, die steigt und steigt und steigt, obwohl es kaum Platz gibt, aber trotzdem steigt sie und erhöht sich. Und so how to understand about the love of Krishna? How to understand this? How these Gopikas used to love Krishna? What is their mood? What they want to get? And Krishna want to get from them? What is the outcome? How we can understand? Was ist Krishnas Liebe? Was ist die Liebe von den Gopikas? Wie sie sich gegenseitig austauschen, so all die Dinge. Es geht alles ins Extreme, aber das hat kein Ende. In der materiellen Welt hat alles ein Ende, aber da das erhöht sich und erhöht sich. So deswegen haben wir versucht, da das von verschiedenen Sichtweisen wirklich genau anzuschauen, das Rasa Lila, damit man kein falsches Verständnis haben kann. So Guru und Vaishnava können uns helfen, das zu realisieren. This Radharani and all Sakhi Manjari, their love for Krishna knows no bound. It's impossible. Only possible inside Vrindavan. Outside Vrindavan, not possible. That's why it is written, Sri Radha Prana Bandhas Charana Kamalayoho Kesho Sheshadi Agamya Ja Sadhya Prema Seva Brajo Charita Parair Garo Lolyoikalabhya. Follow what I say. Sri Radha Prana Bandhas Charana Kamalayoho Kesho Sheshadi Agamya Ja Sadhya Prema Seva Brajo Charita Parair Garo Lolyoikalabhya. Vancha kalpatarvasya kripa sindhu bhavacha patitanam pavanam bhavishna pyo namo.